Ass-agi ad d-awiɣ awal ɣef yiwet n taɣect n Ayt Mangellat, s ubernus, texdem-iyi-t-id xalti Faṭima, ad tt-idker Rebbi s lxir, asmi lliɣ d amecṭuḥ, nekk aql-i ɣliɣ uɣaleɣ d amɣar, u abernus mazal-it yebded, mazal-it d ilemẓi, ad yeqqim di lǧil ɣer lǧil. Mi ara d-nehder ɣef tuɣac n Ayt Mangellat, ad s-tiniḍ kra ma d-hedreɣ ɣef yiwet taɣect, ad s-iniɣ ur ttafeɣ ara taɣect nniḍen i f ara d-hedreɣ, balak d tagi d taneggarut, d tagi i yelhan. Daymen mi ara d-afeɣ taɣect nniḍen, iḥseb-iyi Rebbi telha akter tid i f i d-hedreɣ. Ad d-iniɣ awal ɣef ṣṣifa n taɣect n wass-agi, ad twalem lqima tameqqrant i tesɛa, ad d-nsel i taɣect, umbeɛd kra n lemɛani temṣada akk ya taɣect ar wayen iḍerrun ass-a di Lezzayer, d wayen i nettraǧu deg wayen ara yeḍrun. Ceɛlet-aɣ tafat. Taɣect-agi-ni n Ayt Mangellat, ayen yeɛnan ṣṣifa-ines, d lqima tameqqrant ur ncuba ara akk tuɣac, wala tuɣac n Ayt Mangellat, wala tuɣac n wiyiḍ. Neẓra belli tuɣac traditionnelles i xeddmen akk icennayen, généralement, yella le refrain et les couplets. Ad tafeḍ un refrain, ad tafeḍ taɣect tesɛa rebɛa, setta, sebɛa neɣ tlata les couplets. Les couplets-agi tzemreḍ ad ten-tessemxilḍeḍ, tzemreḍ ad terreḍ aneggaru d amezwaru, amezwaru d aneggaru, tzemreḍ ad tekkseḍ ma aṭas i tesɛa, ad tekkseḍ yiwen neɣ sin. Taɣect-agi n Ayt Mangellat am akken ur tesɛi ara le refrain, ḥaca les couplets. Les couplets myelsaqen. Myelsaqen, amek i myelsaqen? Awal aneggaru usefru d awal amezwaru deg usefru ara d-yeḍrun. Akken i tettruḥ akk taɣect, asefru yelseq ar wayeḍ s wawal, ara ifak usefru, d awal-agi i s ara yebdu usefru nniḍen. Asefru i d-ixdem ar taggara ur tezmireḍ ara ad t-terreḍ d amezwaru neɣ di tlemmast. Taɣect telseq. Ulac d ṣṣifa weḥd-s taɣect-agi-ni ar Ayt Mangellat. Ṣṣifa nniḍen diɣen akken yessewhamen, ɣas akken ɣef leqraḥ cwiṭ i f i d-thedder, ɣef iɣeblan, mačči d leqraḥ, ɣef iɣeblan, la démocratie, la dictature, l'autoritarisme, et cetera, lḥif, lḥuf n ddewla, lḥukuma, lameɛna ad naf taɣect tettreyyiḥ, tettruḥ am waman, ad as-tesleḍ ad tcaxeḍ, ama d lmusiqa, ama d awalen. Taɣect tetthuzzu, tetthuzzu, slet-as, ad s-d-nsel tura, ad naf taɣect tetthuzzu-yaɣ. Ur ẓriɣ ara balak ayen ara ḥusseɣ, balak lɛibad ur tettḥussun ara. Meɛna iḥseb-iyi Rebbi taɣect-agi di lqima tesɛa d lemtel ara d-fkeɣ. Ulac lɛebd ur nettḥussu ara i wawalen n tmeslayt n yemma-s, sa langue maternelle. Akken tebɣu tili lqima tesɛa tmeslayt-agi. Lemtel ur nerǧa ara Ayt Mangellat bac akken ad d-nessufeɣ imedyazen imeqqranen, neɣ bac akken aqbayli ad isel i usefru ara t-issrun neɣ ara t-isseḍsen. Lameɛna llant tmeslayin, yal yiwet i wacimi tettwaxdem. Ad d-neddem lemtel tameslayt n trumit, sincèrement, telha mliḥ pour l'éloquence. L'éloquence ass-agi, nutni d les Africains, les Maghrébins, weḥd-sen, même di Marikan, ɣas akken sɛeddayen di les téléwat et tout, ur sɛin ara l'éloquence iṛumyen neɣ di ddunit kamel. Lameɛna la poésie, ayen bɣuɣ ɣreɣ la poésie, je ne ressens rien. Tella tmeslayt lemtel taɛrabt, tagi mechuret di ddunit kamel. Tameslayt-agi, c'est une langue de la poésie. Tesbehbay amek tameslayt-agi tettwaxdem i la poésie. Tameslayt n Leqbayel, yenna-yi-d yiwwas Ɛebdelmaǧid Bala, ad t-idker Rebbi s lxir, d amedyaz diɣen ameqqran, yenna-k qqaren taɛrabt d lluɣat ḍad, yenna-k nekk xedmeɣ asefru, yeɣra-yi-t-id, yelha mliḥ, s gga, gga merra akk. Yenna-k nekk ad rreɣ taqbaylit d tameslayt n gga. Ayt Mangellat yerra-yaɣ tameslayt n Leqbayel s tuɣac am tigi. Wellah ar tt-id-yerra d tameslayt taqbaylit, yerra d tameslayt n tmedyazt. Ama di lemɛani, deg yiwen wawal neɣ sin, ad ten-isbib, ad d-tessufɣeḍ lemɛani acḥal. Ad tfehmeḍ akter, ad k-issru, ad k-isseḍs. Amek i telha am taɣect-agi, d ahuzzu i tetthuzzu. Ɣef wayagi, le phénomène Ayt Mangellat, je ne suis pas un fan d'Ayt Mangellat. un fan d'un chanteur iḥemmel ṣṣifa n lfenn-agi, ɛlaxaṭer ur iḥemmel ara ṣṣifat nniḍen. Ayt Mangellat ḥemmel ṣṣifa-agi neɣ ur ḥemmel ara ccna-ines, tamedyazt-ines, c'est un constat scientifique ara d-iqqimen akk i lɛibad. C'est un poète u yessaweḍ la poésie n Leqbayel ar wanda ur tt-yessaweḍ ḥedd. Ad d-nsel i taɣect, umbeɛd kra n lemɛani, amek taɣect-agi telha mliḥ i lweqt-agi i ɣer d-neqqim. U tegrawla-agi iḍerrun di Lezzayer. Yecɛel tawtat, infud lwali, ma neẓra ar sdat, amek ara nili? Yecɛel tawtat, infud lwali, ma neẓra ar sdat, amek ara nili? Amek ara nili? Sani la nleḥḥu, aɣ-yerẓ yiḍelli, nugad aɣ-yernu. Nesɛa tannumi, ad neggumma necfu, yis-neɣ la itezzi, yis-neɣ la itezzi, yis-neɣ la itezzi. Aṭas ur necfi i wayen yettɛeddin, ayen yettɛeddin, iruḥ-aɣ merra, iḍelli d uḥzin, ass-a nettaḍsa. Ayen yettɛeddin, iruḥ-aɣ merra, iḍelli d uḥzin, ass-a nettaḍsa. Ass-a nettaḍsa, ur neẓra acimi, nɣa ahat nenwa nerbeḥ dayenni, nerbeḥ dayenni. Acu akken i nerbeḥ, nezmer ad nɣenni, nezmer ad necḍeḥ, nezmer ad necḍeḥ. Nitni ɣ-d-kkaten, akken kul ṣṣbeḥ ad aɣ-d-ttafen, ad aɣ-d-ttafen, d nekni i d ssebba, di lmux n wuccen i yettili ddwa. Ad aɣ-d-ttafen, d nekni i d ssebba, di lmux n wuccen i yettili ddwa. I yettili ddwa. I lehlak-nsen, si zik i nesgad, asfel ar waṣan, asfel ar waṣan. Ur zmiren ara ad aɣ-ddexren, fell-aɣ i tebna, fell-aɣ i tebna. Akka i la heddren, nnan-d ussan-a ad d-ilal yiwen, ad d-ilal yiwen, neɣ ad d-lalen sin, ad d-nas gar-asen, anwa ad aɣ-yawin? Ad d-ilal yiwen, neɣ ad d-lalen sin, ad d-nas gar-asen, anwa ad aɣ-yawin? Anwa ad aɣ-yawin? Sani ad aɣ-yawin? Ad tenneḍ kan tin, waqila terwi, waqila terwi. Neɣ ad tṣeggem ahat, nekkni nettnadi, icɛel-aɣ tafat, icɛel-aɣ tafat, nfut ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, nfut ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. Amek ara nili? Ad d-ilal yiseɣ, neɣ mazal nefri, tidak-nneɣ, tidak-nneɣ, wa yif-it wayeḍ, seg-s ma neffeɣ, ahat ad naweḍ, ahat ad naweḍ s ayen i nettmenni, abrid ad t-yenneḍ, iṣɛeb i tikli, iṣɛeb i tikli, tidet ad tt-id-nehder, ul-nneɣ meẓẓi, lebɣi-nneɣ meqqer. Icɛel-aɣ tafat, nfut ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, nfut ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. Ad tennam-d tbeddel, d acu akka i tmaziɣt-nni, deg wul ad tt-tettum, ass-a dayenni, yesteɛfa umcum, yesteɛfa umcum, a leḥbas yakk ferɣen, lemmer ad tesserfum, daɣen ad ččaren, daɣen ad ččaren, war yekkis lqid, neɣ yerka dayen, la ttnadin ajdid, la ttnadin ajdid, issareɣ ṭṭfen, mazal kan yewjid, syin ara t-ṣeggmen. Icɛel-aɣ tafat, yenfud ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, yenfud ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. Ad aɣ-d-ṣeggmen ddexxan akustim, ad aɣ-d-ssemsen di tesga neqqim, di tesga neqqim, acḥal ad necbeḥ, ad aɣ-rnun absim i wakken ad nefṛeḥ. Icɛel-aɣ tafat, yenfud ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. Icɛel-aɣ tafat, yenfud ad nwali, ad nẓer ar sdat amek ara nili. A wid ifaqen, ay gret yiwen lqef, di telsa ɣlayen, di ṭṭib i t-nettaf, di ṭṭib i t-nettaf. Ḥadret wa t-yerren, neɣ d kra iɣuraf, akken ad aɣ-terẓem. Di telsa ɣlayen, ɣurwat ad nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur t-iznuzu. Di telsa ɣlayen, ɣurwat ad nettu, yiwen ur t-irehhen, yiwen ur t-iznuzu. Icɛel-aɣ tafat. Icɛel-aɣ tafat, nfud ad nwali, ad nẓer ɣer zdat amek ara tili. D acu-tt teqsiṭ-agi, kra lemɛani, umbeɛd ad d-fkeɣ lemtel, Ayt Mangellat ara d-ihder ɣef ugdud n Lezzayer, wara d-ihder ɣef le régime algérien, ɣef lḥukuma n Lezzayer. Agdud-agi ayɣer yettnadi, ayɣer yettnadi tafat, ayɣer ifud tafat bac ad iẓer d acu ara yeḍrun ar zdat? Ɛla xaṭer d agdud, deg wasmi d-iggul listiqlal, il tourne en rond. Yettaṭṭaf abrid ur yessufuɣ ara. Il tourne en rond. Mi i gad t-iḥekmen, acḥal d abrid i d-afen lɛefsa tajdiṭ neɣ lɛebd ajdid ara yesɣillen i ugdud-agi belli yewweḍ ɣer tafat ad yaf abrid-is. Atta taɣect ɣef d-ihedder Ayt Mangellat. Le résumé n taɣect d ayagi. Agdud meskin, il tourne en rond, ur yufi ara abrid-is, ha? Iteddu bla lmeɛna. Igad t-iḥekmen, ssamnen-as belli ar d netta ara yif akk lɣaci, ar d abrid-agi i yelhan. Meɛna nutni abrid-nsen, évidemment, nutni ils tournent pas en rond, ama di leḥkem-nsen, ama di les intérêts-nsen. Nutni ṭṭfen leḥkem, sɛan les intérêts, sɛan kullec, ṭṭfen tamurt, nutni abrid-nsen yeṣweb ar ɣur-sen. Abrid yeṣweb. Agdud-agi meskin, kra n timi ara yeɛreḍ ad yexdem lḥaǧa, yeɛreḍ. Meɛna ad as-snulfun tacrurt, sɛan taḥraymit d leɛǧeb, alamma ad yuɣal ad yamen belli yewweḍ, ad ssersen times i ara yerɣ. Netta ad yettɣil, ad ssamnen belli d tafat, netta ad yettɣil d tafat, dayen yekfa lḥif, yekfa lbaṭel. Alamma rebelote, acḥal d abrid akkagi. Tagi d taɣect n Ayt Mangellat. Umbeɛd ihedder-d d acu les faiblesses n ugdud, d acu cwiṭ lɛib i yesɛa, taɣect ur qerriḥet ara, ur d-iwit ara aṭas deg ugdud, am wakken d-iwet di tuɣac nniḍen. U ihedder-d diɣen ɣef leɛfasi, ɣef teḥraymit, le régime. Ilaq zemreɣ ad d-nɛiwed lḥaǧa, la bataille d'Alger, lemtel. La bataille d'Alger, elle est étudiée dans toutes les académies militaires du monde. Amek une insurrection, zemren, il peut affronter dans une ville, un quartier habité, une grande force militaire, u amek cette force tezmer ad tt-ternu. Wallahi, ar agdud n Lezzayer ma yezmer ad yaweḍ à la liberté totale, tant qu'il n'a pas étudié dans l'académie algérienne, d imusnawen, akk tiḥraymiyin yessexdem le régime bac ad yeqqim u bac akken ad aɣ-issiweḍ au tournant, ur ken-yettɣil nesɛa un but. Agdud d acu meskin, d acu, atan yedda-t-id Ayt Mangellat, taɣect tuɛer bac ad teḥfeḍ isefra-ines. Tuɛer, wehmeɣ même amek Ayt Mangellat i tt-iḥfeḍ taɣect-agi, xaṭer truḥ-as-d di tasa. Meɛna ayen nefhem, agdud-agi yesɛa nniya, dagi mačči d tiyita i d-iwet, mačči d ccer i yesɛa neɣ lḥaǧa, yesɛa nniya meskin. Yesɛa nniya, yeẓra belli yeɛteb iḍelli, u ifaq diɣen akkin belli acḥal d abrid tella teḥraymit. Ɣef wayagi i ifud, yuɣal ifud tamusni d acu ara yeḍrun azekka. Wallahi, ar ass-agi, ayen akka iḍerrun di Lezzayer, ur numin ara. Mais ar ass-agi, on s'interroge la même question qu'Ayt Mangellat, est-ce que kra dagi d lxerra i ɣ-d-qqiment ḥaca les souvenirs, neɣ enfin nnif ad yuɣal, tilelli ad tuɣal, lbaṭel ad ikfu. Dagini, msakit nnumen, nnumen amek i ten-ɣelben, nnumen lḥif, nnumen kra n timra ruḥen ad xedmen lḥaǧa, ça se termine mal. Yeqqar-d nnumen, qerriḥ yiḍelli, la teswiɛin ad ttɣilen tewweḍ-d, yewweḍ-d yiseɣ, yekfa lbaṭel, ad afen ḥaca ccḍeḥ i sen-d-iqqimen, ur sɛan d acu i d-wwin, ḥaca amek la tefkeḍ i llufan taḥlawat, ad yessusem ad tawiḍ anda k-yehwa. Tiswiɛin, ils se donnent pas l'ambition de, ils se donnent pas les moyens de ses ambitions. Ul-nneɣ meẓẓi, lebɣi-nneɣ meqqer. Ma tesɛiḍ ara ul meqqer am lebɣi-k, Allah ɣaleb, ur tettawḍeḍ sani. Wagi d agdud meskin. Ifi ttkellixen-t, d akellex, ttkellixen-t acḥal d abrid, u meskin, il tourne en rond. U Ayt Mangellat à la fin, yefka-d, quand même, ur yeqḍiɛ ara kul ayas, yefka-d yiwet lɛefsa i ilaq ad tt-yeǧǧ. Anda tebɣu teffeɣ, yeqqim leḥkem neɣ iruḥ. Leḥkem, amek i d-ihder fell-as? D aḥraymi, d aḥraymi, yessaweḍ taḥraymit à la science. Mačči d akellex kan. Sɛan ass-nni, sɛan des académies, yerna sɛan des académies. Ils ont des académies, d acu ara xedmen? Agdud n metla ass-agi di lǧemɛa ɣer lǧemɛa yettmanifesti. Mi nutni ur gganen ara uḍan d wussan, bac akken ad d-afen lɛefsa i s ara ɣeḍlen agdud-agi. Ama s ddreɛ, ma ilaq, ma zemren ad t-xedmen, ama s teḥraymit akken nniḍen. Ayt Mangellat yenna-t-id d'ailleurs, il va étudier la conduite du peuple, umbeɛd ad d-yuɣal ɣer wegdud. Agdud d taḥraymit, agdud yettaf daymen ajdid, lḥaǧa tajdidt i s ara ikellex agdud, u yesnulfay-d lɛibad. Yesnulfay-d lɛibad, kan atan yewweḍ-d yiwen n lɛebd yemxallaf akked wigad iɛeddan, amnet yis-s, d amaziɣ iṣeḥḥan, d azayri iṣeḥḥan, yeččur tamusni, yesɛa nnif, yesɛa leqder, ijuhed tihin wihin. U d Izzayriyen ad sen-tesleḍ akkagi. A wagini, wa mačči am winna n zik, wagi yewwi-d aya, yewwi-d aya. Ha-tt-a taɣect n Ayt Mangellat, agdud, lḥukuma yessawḍen taḥraymit, am akken d tamusni, bac ad yeṭṭef les intérêts-ines, ad yeṭṭef leḥkem, ad ixdem lbaṭel, ad yerr tamurt-ines, wakken ad ikellex agdud. Tura ad nuɣal ɣer lemtel, lemtel. Neẓra d acu i yeḍran di listiqlal. Neẓra qbel listiqlal déjà, amek i nɣan Ɛebban Remḍan, et cetera. Tewweḍ-d listiqlal, tous les démocrates, Ayt Ḥmed yewweḍ meskin yessaweḍ, almi yeṭṭef les armes, iruḥ yeffeɣ s adrar. Ben Bella, Ben Bella iɣḍel-it Bumedyan. Bumedyan yuɣal yesɛa cciɛa, tesderɣel-aɣ cciɛa yesɛa di berra. D tidet, yesɛa cciɛa di berra. D tidet diɣen, wagini, ad d-iniɣ ayen ttxemmimeɣ, à l'égard de l'histoire, on peut pas être injuste. Lemtel, mi ara teqqarneḍ Bumedyan, à toutes les monarchies du Golfe, yezzenzen tiwaculin, c'est des femmes Saɛud, zzenzen agdud yuɣalen d l'esclave zik n tamurt, awi-d kan ad iruḥ yiwen qui va le protéger. Ur umineɣ ara belli Bumedyan iruḥ, yenna-yas i Rrus neɣ i wiḍ, venez, protégez-moi. En tout cas, yesɛa leɛyub-is ayen yeɛnan tamurt. Ama ulac tilelli, ulac la démocratie. Ixdem-aneɣ bac ad aɣ-isgen, ixdem la charte nationale, ma tecfam, ulac taddart, ula di tudrin nhedder. Daxel deg yexxamen, heddren yergazen, tilawin, imɣaren, d acu ara ɣ-d-inin, atan fkan-aɣ awal la charte nationale. Yemmut Bumedyan, sbedden-d Cadli. Bac Cadli-agi, bac ad yeḥkem diɣen régime, ad yeṭṭef la régime, ilaq ad as-d-naf lɛefsa. Wagi n lɛefsa i yesɛan, daymen diɣen, ça fait partie des astuces i yesɛan. Daymen win ara d-ssalin, ilaq ad d-wten bessif deg win iruḥen. C'est sans risque, win iruḥen iruḥ, dayen, ur t-neḥwaǧ ara. Labud kan ad nefk lqima i win yeqqimen bac ad yeṭṭef la régie. Eh ben, Cadli uɣalen fkan-as lqima par rapport ar Bumedyan. Cfiɣ wwin-d lbanan, ur nessin ara d acu i d lbanan. Ur nessin ara lbanan, ulac. Yewweḍ-d lbanan, ur nezmir ara ad t-naɣ deg wakken ɣlay. Yefka la location pour bac ad truḥeḍ ad teffɣeḍ, les visas, tihin, yessufeɣ-d Ben Bella. Argaz-agi, alamma d imi yessaweḍ si lweqt n Cadli tebda la clochardisation de l'État algérien. Akk d taluft n Lɛerbi Belxir akked leḥwayeǧ nniḍen. Mbeɛd netta, anda teffeɣ teswiɛt, yewweḍ-d Zerwal. Yewweḍ-d Zerwal, mi ara nẓer Zerwal amek i yella, atan heddren-d aṭas fell-as abrid-agi, llan même kra des citoyens, nnan-ak d lɛebd yelhan, et cetera. L'épisode netta Saɛid Butefliqa, iban belli argaz-agi ur yesɛi nnif, ur yesɛi lkuraj, ur yesɛi leqder. Iɛreḍ-it-id Saɛid Butefliqa ad hedren. Ayɣer ara iruḥ di lweqt am wagi? D acu-t Saɛid Butefliqa ad ihder yid-s? Lukan d Butefliqa beddat Ɛebdelɛaziz i s-d-isawlen, ulac uɣilif, ahat d président. Ayɣer ara iruḥ ar Saɛid? Mbeɛd mi Gayed Ṣaleḥ ifaq-asen, yessufeɣ-d taluft, yekker-d ixdem-d un communiqué bac ad tini ruḥeɣ, d netta i d-issutren, meɛna nekkini je me lave les mains, ur sɛiɣ d acu i xedmeɣ. Yeǧǧa-t weḥd-s. Lukan ur t-faqen ara. Yebɣa ad yuɣal d président. Imi s-faqen, yeẓra c'est chaud, eh ben, un ancien président qui se conduit comme ça, d acu lhiba yesɛa? Ulac, ulac. D wagini di lweqt-is, igi azdayri. Yezla tameṭṭut tazdayrit, u yezla llufan deg uɛebbuḍ-is, mazal ur d-ilul ara. Di lweqt n Zerwal, igi azdayri yezla llufan, iger-it ar daxel n lbir. Uɣalen staxren-t. Ça ne les arrange pas. Nẓer diɣen amek i teffeɣ, amek i kellxen i Budyaf. Budyaf mačči nsen, d akellex i t-kellxen, wwin-t-id, ireqqeɛ tagnit, yessufeɣ-iten-id di lhemm, le terrorisme, umbeɛd nɣan-t. Yewweḍ-d winnat, yewweḍ-d Butefliqa. I Butefliqa-agi di lweqt n Cadli rran-t c'est un affairiste, sans foi ni loi. Yettaɣen les monarchies du Golfe. Nettu akk le prestige yesɛa en tant que jeune ministre des Affaires étrangères n uqbel. Wwin-t-id, rran-t, yuɣal-aɣ d Ferɛun, 20 n sna. D amezwaru i ixedmen ayagi. Uɣalen deg wakken-nni nnumen, i t-nnumen akk igad ixeddmen autour de lui, uɣalen ɛebden-t am Rebbi. Sin neɣ tlata lɛibad des députés i k-yennan kan xedmeɣ ccita i Bouteflika. Ça ne s'est jamais vu dans le monde, wayagi. Wala di Lezzayer, wala dans le monde. Yuɣal d Ferɛun di lqaɛa. Nnbi, ulac nnbi imi nnan akkagi, ḥaca. Bouteflika ara k-qqaren ad nessuden iḍarren-is, ssebbaḍ-is mačči d iḍarren-is. Uɣalen ɛebden les cadres. Ɛebden les cadres. Mais ass-agi, ass-agi, kif kif, d taḥraymit i d-iqqimen ar kra. Kra tura ad sbibben i kullec i Bouteflika, ad sbibben kullec. Agdud ma yesbab kullec i Bouteflika, ils sont crus yesɛa lḥeqq. Mi igad ixedmen yid-s ad ruḥen ad as-sbibben i netta, c'est de l'injustice. Taḥraymit, i ugdud aussi injuste à l'égard de Bouteflika. Bac akken, daymen ad d-afen lɛefsa, amek ara sbibben i win iruḥen, akken ad sen-d-yeqqim la place i nutni, ad sen-d-teqqim lehna. Mi ara tafeḍ lɛefsa diɣen ixeddmen, atan yenna-t-id Ayt Mangellat, am akken qqaren Iṛumiyen, ils mêlent la carotte et le bâton. Ma ssufɣen-d lɛibad di leḥbus, ur ten-id-ssufɣen ara xaṭer umnen s lḥeqq-nsen. Ad ten-id-ssufɣen bac ad fken cciɛa i yiman-nsen belli aql-aɣ on a des démocrates. Mais ma d yella tsuɛed-iten, ad ɛemmren i leḥbus am zik, am akka i d-yenna Ayt Mangellat. La carotte et le bâton. Mi ara nẓer l'équilibre gar le régime et le peuple, wagi diɣen la question de la transition, c'est très important ad tt-ifhem yiwen. Zemren mi ara tili deg yiwet tmurt mxallaf l'opposition et la majorité, dans le cadre d'un État démocratique. Yella lxilaf gar l'opposition et la majorité. Zemren ad msefhamen, zemren ad xedmen un gouvernement d'union nationale. Mais c'est pas le cas dans un régime où il y a un régime deg wasmi d-tlul Lezzayer, d netta yessexdam ḥaca tiḥraymit bac ad tt-iḥseb ines akked wegdud. Dagi ur zmiren ara ad mlilen. Yiwen agdud yettnaɣ ɣef tlelli, le régime yettnaɣ bac ad yeqqim am zik. même s'il fait des concessions, simi kan ara d-iṭṭef les forces bac ad yuɣal am zik. Ɣef wayagi, mi ara nẓer, c'est comme une balance, mi ara nẓer les rapports gar lḥukuma d wegdud. Dans un état de droit, lḥukuma tesɛa lqedr-is, tesɛa les textes constitutionnels, agdud yesɛa lqedr-is. Yal yiwen deg umkan-is, yal yiwen yettqadar wayeḍ. Di le régime am win n Lezzayer, le régime, il va mesurer son pouvoir par rapport à les droits yekkes i wegdud. Plus yessaɛlay di lhiba-s, plus leqder, la dignité n wegdud tɣelli. Plus yessaɛlay di le pouvoir-ines, plus les droits n wegdud ɣellin. Plus ijemmeɛ akk Lezzayer iḥseb-itt ines, plus agdud yuɣal ur yufi ara d acu ara yečč neɣ anda ara yeṣwani. Ɣef wayagi, le régime am wagi d wegdud ur zmiren ara ad msefhamen bac ad leḥkem. Lmuḥal, ilaq ad iruḥ. C'est la seule solution radicale. D acu mi ara d-iniɣ tagi? C'est pas appeler à la guerre neɣ lḥaǧa xaṭi, neɣ à la violence neɣ xaṭi. Mačči d kan je suis pour le pacifisme des moyens, mais même mbeɛd, nekkini je suis contre la chasse aux sorcières. Nekkini je suis contre les règlements de compte. Lukan tessiwḍeḍ régime am wagi, yerna temmenaciḍ as-tiniḍ ad k-nexdem les règlements de compte, yezmer ad ineɣ jusqu'à la dernière goutte. Non, xaṭi. L'essentiel, ad yeǧǧ yeḥkem Lezzayer armi d ass-a, ad neḥbes dagini. Ad neḥbes dagini sans règlement de compte, sans chasse aux sorcières, tagrawla ad telhu s lehna, s telwit, u la transition neɣ leḥkem ara ffɣen s lehna, s telwit, ad sɛun leqder-nsen dans les cadres de l'état de droit, u ad teḥbes dagi. Lameɛna, lukayen, lɛeqliya, lukayen abrid-agi, cette révolution, ad teḥbes, lɛeqliya, u j'espère que non, lɛeqliya n wagdud n Lezzayer ad d-yaf iman-is deg yiwet lḥala akter, tuɛer akter n yiḍelli. Acuɣer? Xaṭer le régime-agi teɣli lhiba-s, wagdud yessaɛli leqder-is, ama daxel, ama di berra. Di berra lɣaci akk wehmen ɣef wegdud-agi. Amek i d-yeffeɣ d yiwen ubrid, dans la fraternité, dans la maturité, il évite les provocations, il évite les interventions étrangères, am yiwen lɛebd, muqadar, zeddig. Wagdud-agi, xaṭer d amesbaṭli, yeɣli akter di leqder-nsen. Nutni bdan kksen lhiba i yiman-nsen, uɣalen ɛebden lɛebd, ɛebden le cadre. Kksen lhiba i yiman-nsen, nutni bdan par leurs actions, sbedden-d lmegget bac ad yuɣal d président, d nutni bdan i iɣeḍlen i leqder i yiman-nsen. Bac akken ad uɣalen ad sɛun lhiba am zik, bessif fell-asen ad xedmen, mačči d kan ils peuvent faire la carotte dans le début, mais bessif fell-asen ad xedmen lbaṭel ar zdat. Ur zmiren ara ad uɣalen ɣer lhiba-nsen i sen-iɣlin ass-a, à la fois par leur propre conduite, par leurs propres actes, leur propre gestion, akked wugdud d-iffɣen, yeɣli leqder-is, ur zmiren ad qqimen akka di leḥkem, ur zmiren ara ad uɣalen lhiba-nsen mebla ma xedmen taḥraymit au début, plus lbaṭel ɣer zdat. Lukan ad d-uɣalen ass-agi, ad aggaden agdud-agi, am akken netta ad aggaden talafsa, u ad uɣalen ɣer zdat, yezmer ad yuɣal uzdayri, ad yaggad zdat tmeṭṭut-is deg uxxam, ad ihder ɣef lpulitik. Ncallah abrid-agi ad telhu. Awal aneggaru d-yenna Ayt Mangellat, d awal c'est une règle universelle diɣen-aki. Yenna-yas: a wid ifaqen, yeggra-d yiwen ulqaf, la dernière cartouche. Idles ɣlayen. Idles ɣlayen ad t-neṭṭef gar iɣuraf, yiwen ur t-yettemmat. D acu i d idles ɣlayen? C'est des valeurs. C'est des valeurs humaines. C'est des, voilà, bac ad teqqimeḍ d lɛebd. Akken tebɣu tuɛer ddeɛwa, akken tebɣu teffeɣ. Est-ce que cette révolution ad teffeɣ ɣer tafat neɣ ala? Agdud-agi ilaq ad yuɣal ɣer les valeurs i ɣer i d-yuɣal yagi, ilaq ad iṭṭef deg-sent. U tigi, les événements historiques nnan-d belli c'est un des outils, lɛebd yellan fragile ar wegdud yellan d ḍɛif. Lemtel di lgirra n Lezzayer, tzemreḍ ad texzireḍ même igad yellan di lḥebs, ad k-yini di lḥebs, nezdi lqedd-nneɣ xaṭer notre cause est juste. Mi ten-teḥbes Fransa, notre cause est juste. D wid ara d-iruḥen ad aɣ-wten, neɣ ad aɣ-nɣen, neɣ ad aɣ-ḥebsen, d nutni i yettṣeḍḥin. Xaṭer nekkni l'image-nneɣ am les héros français yennuɣen ɣef Fransa bac ad s-d-awin listiqlal-ines asmi i testeɛmer l'Allemagne, neɣ asmi i texdem lgirrat nniḍen. Tettɛawad-d Germaine Tillion. Izzayriyen ssnen-tt mliḥ, aṭas i tesseqdec di les horaires. Nettat, c'est une juive, tettwaḥbes par les nazis pendant la Deuxième Guerre mondiale, nettat d ukmas n De Gaulle. Iba tenna-k di le camp, di le camp, ttraǧun lmut, les chambres à gaz. Di les camps xedmen une discipline absolue gar-asen bac ad sɛun leqder, bac ad sɛun sser. Tenna-k llan kra n les gardiens, mi ara ttwalin wiyaḍ amek i xeddmen, des nazis, ḥettben-ten comme des animaux. Uɣalen c'est des barbares, mačči d lɛibad. Iba ttruḥun-d ɣer ɣur-sen bac ad awin cwiṭ n l'humanité. Uɣalen beddat ar les gardiens-nni d nazis, teɣli leqder-nsen, leur humanité, u ttqadaren leurs propres victimes. Agdud-agi, agdud-agi, anda tebɣu tili teffeɣ teswiɛt, ilaq ad yeṭṭef di leɛwayed-is, di nnif-is, di leqder-is, di leɛwayed-is, di lḥerma-s. Ilaq les membres du régime, mi ara t-xezzren, nutni ad ttwalin d lɛar deg wudmawen-nsen, u d iseɣ ara ttwalin deg ugdud qu'ils oppriment, qu'ils humilient, i yesseɛtaben. Évidemment, ma d-nniɣ akka ɣef le régime, franchement, il faut garder raison aussi. Llan yigad yeṭṭfen lsas le régime, ama deg yedrimen, ama di leḥkum, ama d wigi d aɣbel. Ma d igad ixeddmen, même des ministres akkagi, il a eu l'occasion de travailler, de collaborer, yexdem lxedma-s yelhan. Non, il y a pas de chasse aux sorcières, il y a pas de règlement de compte. Nekkini, en tout cas, en ce qui me concerne, ayen d-heddreɣ, heddreɣ-d ɣef igad, ɣef lsas, les colonnes vertébrales de ce régime, ama d leurs idéologues, ama d leurs journalistes, ama d igad t-iṭṭfen, ncallah ad ffɣent akk ar tafat. En tout cas, j'espère vous avoir fait plaisir s taɣect-agi n Ayt Mengellat, ama di ṣṣifa-s, ama di lemɛayen-is, ama deg isefra-s.